Mayqenkunachus sutikun colectivo, o sea, tantakuspa ashkhamanta. Y noqanchis kaypi qhawananchej tiyan, especialmente hamunchis hermanos yachakoj. Imaynata noqanchej kunitanqa kay ayunoqa kashan wajyasqa y kamachisqa. Amén. Y chantataj Dios tata astawan valorniyojta qhawan maypachachus noqanchispata kanqa ayununchis oracionninchis secreto. Achayman yaykunanchej tiyan. Ya. Chaypaj hamunchej yachakoj kay lugarman. Ya. Imaynatachus pastor Felipe nisharqa kay mosqoy por fe, montaña de oración y ayuno. Imaynachus jaqay Santa Cruz lugarpi kan uj jatun jallp'a más menos casi 20 hectáreas hina tengo, kilómetro 9 chaynapichu, 7 chaynapichu. Uj montaña de oración nispa. Dios munachun karanta kay Sucre llaqtanchispipis. Aunque kay Sucre llaqtanchispi kunitankama, por ejemplo, anunciota qhawasharqani kashan uj gran ayuno y oración, astawan pikunachus kanchej músicos alabanzas ruwajkuna Dios Tatata yupaychanankupaj. Pero rikunchej hina hermanos, chayllamantaraj qallarispa qhawanarikuspa noqanchej. Mashkha wawasninchejta yachasqankurayku tocayta chaylla gustan. Pero hamuy kayman. Ruway kay sacrificiota. Ñapis ayqechinña. Ñapis wakichinña sonqospi pretextota. Pero hermano, es que ma tiempitoy karqorqachu pa disculpar, chanta ma hamurqanichu y bueno, ujpiwan hermano. Y chaytaj mana valejchu. Imarayku. Primero, ñawpajta yachananchis tiyan, imaraykupi Dios tata munan noqanchej ruwananchejta kay ayuno y oración. Es que Dios tata yachan. O sea, que unay, por ejemplo, Dios tata leypi mismo churarqa nispa khuchi aychata y waj cosasta mana mikhunata. Y runaqa chaytapuni munan astawan mikhuyta. Y al último, Señorninchik Jesucristo nin, tukuy ujsaykichis mayaykuq bañoman rinanpaj, imatapis oqallaychis más bien. Como si Dios tatata atipapushasunman hina noqanchis manapuni kasukuyta munaspa. Que ninchejpuni, es que uj wawa, chuchi wawa hina, Maypachachus chay callepi rikun uj misk'ita, uj heladota, imallatapis. Ya, mami, quiero helado, quiero helado. Pero waway, kiritusniyki mana kanqachu, mikhujtiyki anchata misk'ita, ma entiendenchu. Pampapi choqarpakun, hinapi marrajulla karishan. Ay, al último rabiawanpis imapis rantipuna tiyan, recién ch'inyanqa. Ya. O sea, antes payña mandapuwanchej. Noqanchis maypachachus mana kasunchejchus Dios tatata paypaj nisqanta, chay chuchiwawa hina kikillantataj mandapuyman rishanchej, kawsayninchejpi diamanta día, de generación en generación nisunman, miraymanta mirayman hasta rikunanchejkama, uj día Señorninchej Jesucristo ninankama, bueno, al final y al cabo, ojo tukuy imata, porque bañopaj. Pero uj cosa, chay simiykichejmanta lluqsiq, chay si mana chayta saqenkichejchu, porque sonqoykichejmanta lluqsimushan, yuyayniykichej imatachus t'ukurishan chaymanta lluqsimushan chay simiykichejman. Saqra parlaykuna, maldiciykuna, tukuy ima mananmanta qhawaraykuna, noqanchej pura qhawanakuykuna, hasta noqanchej kikinta despreciakuy. Imapajchu kaylata kay tata ruwawarqa hina yanata chikamillayta, huch'uysituta o hatunta, ancha chakisapata o makisapata, ancha simisapata, hasta noqanchejmanta qallarinchej despreciakuyta. Y si ninchej, hermano, alabarichiwayku, va disculpar hermano, kunarayku manaraj. Entonces pastorqa ñapis juzgarqonqaña nispa, bueno, kay hermano seguro huchapi kashan, chanta mamananchu takirichiyta hermanosta. Tukuy imaymananmanta hamurqonña uj sajra yuyay. Y chaykuna lluqsinanpaqtaq, Señorninchik Jesucristo, este género no sale si no es con oración y ayuno. Ichari. Y chaykuna lluqsin espiritualmente es que ukhunchis hermanos mana yachasqanchirayku ayunayta, orayta, rikch'akun q'upa costalman. Ya. Ch'ichi pacha chaykunataq apamun unquykunata, apamun alteraciones yawarninchejpi, apamun jatuchaj llakiykunasta porque mana chayllachu. Sapa ujpata tiyan por herencia caracterninchis, genionchis, mal genionchis. Wakin kanchis grave renegoncitos. Wakin kanchis ancha melancólicosñataq imitamantapis waqarqukushallanchik. Wakin kanchis iskaynin k'achataq saqrataq. O sea, noqanchis mismo nikunchis, chari? Saqrapaq saqra kani, k'achapaq k'acha kani. O sea, simillanchikmanta confesarpakushanchikña. Ya. Pero rikch'akun chay waliqman. Pero mana waliqchu. Es que Dios tata nin hasta enemigonchikta bendicinanchik tiyan. Munakunanchik tiyan. Ni ima condicionniyuqta. Maypachachu saqrapaq saqra kani, k'achapaq k'acha kani, nisña condición churarpanchikña, ¿no es cierto? Medida churarpanchikña. Allin parlapayawanki, allillantataq parlapasqayki. Si maqanayawanki chayqa, noqapis qhari hina sayaykullasaqtaq. Warmipis kikillantaq, ¿eh? Y wawasninchikpis kikillantaq, chay llawarninchikpi, chay herenciata pasanakushanchik miraymanta mirayman. Y chaykuna lluqsinanpaqtaq Dios tatanchik churarqa chay mayqinchus uj oración. Y chaymanta Mateo capítulo 7, versículo 7 ñawpaqman parlashan. Chaymantataq qhawarillasuntaq ayunopi. Ma ayuno colectivoman parlasunchu, porque chayqa Isaíaspi kashan. Si waj p'unchaypi parlarina kanqa, chaypi parlarisunchik. Oracionpi kan uj regla de oro nisqa. Imataq chay regla de oro? Uj palabra mayqintachus umanchikman sumaqta sat'iykunanchik tiyan sunqunchikman uj espadawan hina, pero saphichakunanpaq hina. Pitaq Dios tata? Noqanchikpi sapa ujpaq. Pitaq Dios tata? Achayta umanchikman sumaqta. Qhawarispa uj rey palabran karqa ch'insitumanta kasuna. Wañuchiqtapis kachawachunchik, suwakuqtapis kachawachunchik, maldiciqtapis kachawachunchik, o allinta ruwaqtapis kachawachunchik, pero ch'inmanta, ch'insitumanta ni uj palabra ma kananchu karqa chay, pero Señor mi rey. Y Dios tatanchikqa chaymanta astawanraq. Ya. Si uj rey kay pachapi ajina karqa, Dios tatanchikqa, Señorninchik Jesucristoqa rey de reyes ninchik. Umanchikpi kashan chayqa ala takiykunapi tukuy ima mal versículos mask'anapaq kaymanta manaña necesariochu kas Bibliata ña ashkhaña umanchikpi kashan, solamente noqanchis rikuyta munanchik, ari cierto nishasqapuni. Machaychu, sinoqa uj palabra, pitaq Dios. Dios tatanchik pitachus ch'insitumanta kasunanchik tiyan. Qan tata hina wawasniykita kasunkichu o kasuchikunkichu? Ñaqalla nisharqanchik, en vez que kasuchikunanchiktaqa kasunchik, ¿no es cierto? Haywanchik chay caprichonta. Entonces, ni tata hina ma tataraqchu kanchik, ni mama hina ma mamaraqchu kanchik. Wawallapuniraq kashanchik waj yachachinaraq. ¿Sí? Entonces, chayta qhawaspa, chay palabra, regla de oro, Dios tatamanta mañakunanchik. Imaynata? Respetaspa, manchachikuspa, honraspa, ya, tukuy kharkatitiywan ch'insitumanta kasukuspa chimpaykuna tiyan tata Diosmanta chay manchachikuywan, chay respetowan, chay reconocewan mayhina atiyniyuqchus pay kasqanta. Chay kashan chay regla de oro. Ya. Pero si noqa Dios tataman en vez que mañakushanayta qallariykuni quejakuyta, reclamayta, condicionayta. Bueno, pues muchachoyta hina noqa Dios tatata qhawashani, peonniyta hinachu, uj wata runayta hinachus. Chaypi noqanchispata kashan chay regla de orota mana respetay. Qankuna qhawariychik kaypi sut'ita niwashanchik. Pedid y se os dará, buscad y hallaréis, llamad y se os abrirá. Kayqa fácil teoría, teórica peqa. O sea que umanchisman rezote hinapis, loro hinapis sumaj churarpasunman, pero wajtaj qhawariy mayk'ajtaj Dios Tata chayta ruwayta atinman mañakusqaytawan uyarinawanpaj. Ña ninchejña imaynata chimpana kasqa? Reconocespa pichus pay kasqanta kawsayninchejpi. Pay uj reymanta astawan rey de reyes ninchis. Pay Dios supremo creador, chay palabra ancha hatun. Sabes hermano, unay Dios tataj palabranta maypichá palabra Dios purito makiwan qelqaj kanku Bibliata. Pero maypichá palabra Dios kaj mana hap'iytawan Dios qelqarpajchu kanku. Rispa makinkutaraj mayllakamoj kanku, sumajtaraj orarqokoj kanku recién chay palabritata qelqaykoj kanku pikunachus Bibliata ruwasharqanku chaykuna. Si taripanku palabra Jesús, mana hap'iytawan Jesús kunanqa oh, perqaspipis, rumispipis, maykunapipis, cuadernillopi fácil qelqarqayanchis. Ma kay regla de oroman ni, ni, ni shina ni muskhiykullanchispiraqchu kunitankama. Porque ma kanchu chay reverencia, ma kanchu chay respeto. Entonces Dios tatamanta imaynatataq kanqa kay primer versículo llaraq junt'akunan noqanchispi. Chayllaraq junt'akunan. Si mañakusaq pay qowanqa. Ya. Jesús parlapayaykorqa Dios tatata, chayratito uyarimuq. Es que Jesús mana karqachu tatanta pisipaj qhaway. Jóvenes, kay tiempopi tatasninchejta qhawashanchejchu, tatanchejta hina pisipajchu. Ah, el viejo sus, sus antiguas modas nos está charlando, ¿qué sabe? Ahora estamos en la vida moderna. Criticarinchis pacha tatasninchejta. ¿Cuál vida moderna kunanqa hasta peor zánganos, peor plagas, peor cochinos, peor malcriados kanchej? Jóvenes kaspa, qhari kaspa, warmi kaspa. Piensanchis vida moderna kasqanta. Chukchasninkuta jotuchuchusta wiñaykuchikunku. Letrasta uyasninkupi, senqasninkupi, aretes tukuy imas churakunku. Imapaj waway chhaynakunki, wa, manachu p'enqakunki, warmichu imataq kanki ninqa lloqallanta tatanqa. Ah, papi, es que kunanqa chay moda kashan. Ma kanchu. O sea, ma kanchu noqanchispi casi uj remedio hina Dios tatata ni tatanchejta ma respetaspa uyarinawanchejpaj. Si kan uj regla de oro chay pachaqa. Versículo 8 imanishantaj, porque todo aquel que pide recibe, y el que busca halla, y al que llama se le abrirá. Pero kajtin chay reconoce. 9 nishan sutita, ¿qué hombre hay de vosotros que si su hijo le pide pan, le dará una piedra? ¿O si le pide un pescado, le dará una serpiente? Pues si vosotros siendo malos sabéis dar buenas dádivas a vuestros hijos, ¿cuánto más vuestro Padre que está en los cielos dará buenas cosas a los que le piden? A ver, qankuna huchasapa tatas kashaspa, acaso qankunaman mañasunkichejman nin, eh? Wawaykichej uj pescadituta acaso katarita chhuyawajchis, tantita mañasojtin rumita chhuyawajchis. Sajras kananchejpaj ni wawasninchejmanpis kasuchikuy yachanchejchu, pero haywanchis imatachus mañakuwanchej chayta. Pero noqanchejpi kay kawsayninqa chayrayku kay conversión, hermanos. Chayrayku necesitakun kutirikunata Dios tataman. Amén. Mas sirvinchu ni imamanta Dios tataj palabranta de memoria yachananchej qharituntinta. Apóstol Pablo yacharqa como fariseo a los pies de maestro Gamaliel qharitantin Bibliamanta. Pero Saulo kashaspa pay chay hina maestro religioso, fariseo, sumaq yachaj Bibliamanta, tukuy hermanosta perseguisharqa carcelachinanpaj, wañuchinanpaj. Chay paypaj disfrutay kasharqa, chay paypaj Diospaj obranta ruway kasharqa. Imamanta sirverqa yachasqan? Mana sirverqachu. Hasta que Jesús parlapayaykuspa sonqonta realmente kutirikunankama Dios tataman. Y recién ch'insitumanta pagarqa tukuy consecuenciasta. Si pay wañucherqa, paytapis may ukhutas wancherqanku apóstol Pablota kawsayninpi. Si pay qhatiykacharqa, may chhika persiguisqallataj karqa tukuy kawsayninpi hasta wañupunan horas. Si pay ch'ajwarqa, discuterqa Dios tataqa wawasninwan contranta, payta may chhikata qhatiykachas tukuy imata nerqanku. Nitaj palabranta facilta creerqankuchu, wakin nerqanku kay llullaqa kayqa jamushan cristianosta jap'erqa, en fin, wakin manchachikushallajuneraj kanku. Hasta que pay rikuchinankama de que arí Dios tataman kutirikapusqa. Y recién chaymanta jaqayman recién ñawisnin kicharikun. Noqanchispis ñawpaq jinasqa karikarqanchis. Religiosos, católicos, manchay hu sumaq santosman k'anchakudores, fiesta pasadores, tukuy ima. Hasta que uj día conviertekuspa recién imata chanta ruwasharqani. Si cuenta qokunchis chayqa recién ninchis imata chanta ruwasharqani. Kay chhika qolqey gastakuspa runasman oqoykuchispa fiestaspi mikhunasta pagarispa musicosman tusudoresman tukuy imaman imata chanta ruwasharqani. Pero chay ruwasqanchismanta igual que apóstol Pablo imaynachá kanallantaj tiyan consecuencias. Noqanchis convertirpakuytawan facilta nirinchis, aleluya, gloria a Dios, kunanqa salvo kan. Arí, salvo kanki, pero chay consecuenciasta paganapuniraj kashan. Ch'insitumanta. Dios tata nin. Si rey David pantarqa, pagarqa chay consecuenciasta kawsayninpi. Si apóstoles pantarqanku, especialmente Pedro, envidiawan nerqa, San Juan libropi, Jesús, Señor, Juan karqa grave k'askasqa, paña makin Señorninchik Jesucristo, apostolnin kashaspa. Pero Pedro viejo runa kanaj malcriado karqa, creegorqa pay kuraj kaspa, enteromanta pay enterota kasurpachikuyta mandarpayta. Y hasta Señorninchik Jesucristota aconsejarqa. Jerusalenman rinan kajarqa, pero pay yacharqa crucificanankuta. Y Pedrotaq nerqa, pero Señor, qan yachashaspa kayta ruwashan, maymantaq rishan, juicioykiman churakuy. Faltarqa ninallanña. Ima nichikun Pedro? Watari noqamanta, Satanás. Diospaj kamachisqanta ruwana ñawpajta kashan, chaymantaraj imapis kashan. Chayrayku uyarerqa siempre Dios tatanchej Señorinchej Jesucristota. Y entonces noqanchis kawsayninchejpi lo mismo. Hasta qhari warmi chay pasan. Hija, rishani Dios tataj palabranta uyarimoj, visitaremos chay hermanosman. Pero wasipis ruwananchej chay chhika kashan, sara cosechana kashan, papa muju ajllana kashan, yakuman rina kashan, tukuy ima. Imantataq kaylata wawasta saqerpanki? Ma warmanchista nisunmanchu, jatariy noqamanta Satanás nispa. Convencenakunchis. A ver, ciertochu chaytaraqchu ruwarqosaq. Y chaykama tal vez chay hermano necesitasharqa visitaykunata, tal vez kawsaynin tukukapun. Ima chayanchejchu. Gracias kachun Dios tataman kay tiempopi tecnología wiñasqanrayku tiyan radio, tiyan televisión. Imashka kutis qhellamanta chay chakipi mana chayanasninchejman chayashan Dios tataj palabran. Chayrayku necesitanchej aportayta chaykunapajpis, churayta partenchejmanta, porque colaborashanchej. Chaypi pikunachus parlamushanku. Chay, chay, chay aparato, chay máquinas funcionanankupaj faltakun qolqe. Amén. Qué lindo, hermanos. Kay tiempopi chay uj facilidadta qowanchej. Pero jaqay tiempopiqa chakiwan purikuna karqa phutayta. Entonces, hermanos, chaynejta kaypi kay palabrapi sut'ita rikuchiwashanchej ñawpajta tapurikunanchejta sonqonchejpi sapa uj umanchejman, como nisharqanchej jina churaykuyta. Sinch'imanta pitaj Dios tata kashan qanpaj y noqapaj. Pitaj Señorninchej Jesucristo kashan qanpaj y noqapaj. Porque sichus qhawarisunman chay ujnin sentenciata, Pobre noqanchismanta. Imarayku versículos 21. Mana fácil de parlar para kasqa Señor Jesús, o en nombre de Jesús te echo fuera demonios, mano. Grave, peligroso kashan. Porque ashka kutin Dios ni imaqtintaq kay hina ñak'arini nichu ñuqamantaqa yuyarikuwanki qunqarpawanki imaqtintaq kay hina unquy llaki pobreza tukuy ima hamuykuwan chay oraychu. Reclamashanki muchachunchikta hina qhawashanchik mana tata Dios ninchikta hinachu. Pero si pay kamachisunkiman nispa, hijo, sí, iskay semana ayunamuy chay loma puntapi. Ah, wasipis ruwanari wawas qhawanari llank'akamunayrini ni qolqepis kashanchu ni ima ima kanchu. Nikapis chayta ruwasunmanchu. Mana kanchu chay palabra maybachachus como Dios tata nin riy niyki. Qanllapiraq sapuq noqanchik tata hina kashan chay. Wawayki mana kasusuqtin imanankitaq llawarninchik tiempori. Hijo, riy palearqami haqay hallp'ata enteritunta kay ladoman. Pero papi colegioman rinay kashan usqhayta. Tarea ruwanay kashan. Fácil pretexto samurpan. Hijo, riy palearqami niyki. Pero papi niyki ñaqa tareas ruwanaqniy kashan colegioman apuray kashan tiempo llallikunqa. Hijo, riy palearqami. Viejo ma entienden yanqa noqa nishani. Pero chay qhaqillallamanta mana nishani. Chay palabra Dios o chay palabra Jesús mana parlarirpanallachu. Mateo, o digo Éxodo 20, chay mandamiento primerito para decir, no tomarás el nombre de Dios en vano. Ma qhasimanta parlallankichu. Pero más que kutis uqta urmaku chirakunchis. Ay, Jesús María. Costumbrado se me gal, t'uqyarirpaman. O si pi ima saqrasta nirpisanku, ay Dios niqa, Dios patapipuni kashan. Dioswan maldicishanchik runamasinchikta. Dios tataq sutinpi y Dioswan kuska munashanchik maldeciyta. Solamente kay niqllapi kashan chay Dioscha uyarimasun, pero pichu 15 kaq cielopi kashan chayqa ma uyarimasunchu. Imanintaq versículo 21? No todo el que me dice Señor, Señor, entrará en el reino de los cielos, sino el que hace mi voluntad de mi Padre, la voluntad de mi Padre, que está en los cielos. Ah. Chay ancha ashka t'ukunapaq. Ya. Uj ruwayta voluntadninta. Uj patapi kashan, tronompi. Pataliaypis, hasp'ikuypis, rimaypis, imanakuypis, wanchikuypis, Dios ni ima kasuwankichis, hipikusaq niypis, imaniypis, hasta que uj día Dios tata tukuy respetuwan parlapayanaykama, no hay nada. Tukuy respetuwan parlapayanaykama, makanchu ni ima. Ni salvación, ni perdón, porque can condiciones. Ni uyarimushunan ni ima mañakusqanchikta. Achaykunas lluqsinanpaqqa kay ayuno oración. Y yachakunapaqtaq reconoceyta pitaq kashan Dios kawsayninchikpaq, familianchikpaq, comunidadninchikpaq, ayllunchikpaq, mirayninchikpaq. Hermanos, kay versículos 22 nishan sutita. Muchos me dirán en aquel día, Señor, Señor, ¿no profetizamos en tu nombre? Y en tu nombre echamos fuera demonios, y en tu nombre hicimos muchos milagros. Kaypiqa tapurikunapaqña. Noqanchisqa Akaman ch'uspi ch'ipakun hina maypichá campañas milagros tukuy ima karishan romperita haqayman ichas kaypi thanikusaj, ichas haqaypi thanikusaj, mashkhatapis gastakuspa romperarishanchej. Pero qhawariy kay versiculota imanintaj. Chay pastores reclamanqanku Dios tatanchejta nispa, acaso manachu sutiykipi kay milagrosta ruwarqayku? Acaso manachu sutiykipi supaykunata qarqorqayku? Acaso manachu sutiykipi kay tukuy imasta ruwarqayku? Uyanku kanqaraj reclamanankupaj. Pero chaypatan nishan sut'ita y solo el que hace la voluntad de mi Padre, ellos entrarán en el reino de los cielos. Kunan tiempo pipis pastorman kutirpallanña. Makanchu llank'akunanpaj, makanchu trabajakunanpaj, chaypi kan diezmo, kan aportes, kan tukuy ima, como kan qolqasito, pipis kutirpallanña pastorman, como nisharqanchej hina, si Pablo le yacharqa de memoria entero en Bibliata, predicaj paypis, pero hasta que convierte kunankama recién las cuenta kun wistupi kasqanta. Y noqanchispis kaypi, aunque sea watejmanta convierte kuspapas, o reconocispas, reconciliakuspapas, mask'ana lo primero, reconoceyta pitaj Dios kawsayninchejpi. Dios tataqa honranqa palabramanta pi suwapis pi khuchi runapis atin parlapayaykuyta Diosmanta noqanchejta noqanchis inocentemente recibispa atisunman recibiyta respuesta Diosmanta, pero mani hayk'aq tapukunchej chay, chay runa Diospaj wawanpunis kan. Cierto punichus chay runa Dios tata kasukus purishanman, o si no rikuspalla kasqanta qolqesito, o tal vez gustan famoso kay wakinqa ni qolqerayku ni imarayku, gustan parlay, gustan ch'ajway, gustan p'aqpaku kay, gustan, bueno, gustan ch'ajwari kay. Y chayta disfruta. Pero Diospaj wawanchus o manachus, chaytaqa solo kikin Tata Dioslla yachan. Noqanchis ma riqsisumanchu. Porque Dios tataqa punkutaqa kichapun tukuypaj. Mana pastorman corrinapajchu, ay orapuway pastor, warmi unqusqa, waway unqusqa, ma chaypajchu. Punkuta kichan tukuypaj. Y munan wawa hina sapa uj noqanchis Tata Diosninchejman chimpaykuna. Ima necesidad niykipis uyarisqa kanqa sichus kamachinta ruwashanchej chayqa. Sinoqa nicha Diospaj palabran chayamunmanchu karqa. Israelqa mallapunichu kayman pacha corrinanchis kanman karqa, uj milagrota recibijpis imancha unay tiempo karqa hina. Gastori, qolqeri, may karupiraqchu kanpis Israelqa. Chayllapi tiyan templo de Jerusalén. Sinoqa Dios tataqa sut'ita niwanchis Juan libropiqa de que payqa kichan tukuypaj kunanqa punkutaqa. Gentilpis kachun, judiopis kachun, mana judiopis kachun, circuncisopis kachun, mana circuncisopis kachun, ima costumbreyojpis kachun, q'ellupis kachun, pukapis kachun, imalaya runapis kachun, kunanqa, versículo 16, San Juan manta, capítulo 3, 3:16, tukuy yachanchej, chay hinata puni Dios tata kay mundota munakun. Y kata churintataq chayamunnin chaypi, maninchu Jerusalenman riqta, iglesiaman riqta, pillapis paypi creejqa wiñay kawsayniyuq kananpaq, ama llakiy kawsayman rinanpaq. Sencillo. O sea, punku q'ala kichasqa. Wasi kuchunchejpi. Chayrayku kay Mateo 6piqa oracionmanta parlaspaqa, porque chaypi kashanchis oración y ayuno. Mateo 6piqa nin, secretitoqa kashan noqanchej yachananchej Dios tataman k'umaykuyta pakaypi. Ya. Versículo 5 ñawpaqman. Chay oración regla de oro yoq kashan. Ya. Sutisito. Capítulo 6, versículo 5, Mateo manda. Y cuando ores, nishan, no seas como los hipócritas, porque ellos aman el orar en pie en las sinagogas y en las esquinas de las calles para ser vistos de los hombres. De cierto os digo que ya tienen su recompensa. Qhishwitaman tijraykuspa mañakuspaqa Dios tatamanqa ama kaychu ari chay puraj uyaj hinaqa pikunachus munakunku Diosman, Dioswan parlariyta runaj rikunallanpaj. Chay hatuch iglesiaspi. O chay plaza esquinaspi, o sino callespi. Runa rikunanpaj. Cheqamanta niykichej paykunaqa t'inkayojña kanku. Mayqentaj chay t'inka? Chay t'inkata noqanchej qoshanchej, alabarpanchej payta. Jaqay tata curaqa sumajta rezarin, yaw. Uy, jaqay pastor, maqay q'ap'ajla uma mana jaqay pastor kasqa sumajta oraririn. Alabarpashanchejña, ¿no es cierto? Pero solo Dios tata yachan sonqon sichus paywan parlashan. Chayrayku, versículo 6 nishan, mas tú, qanrí. Ima nishantaj? Cuando ores, entra en tu aposento y cerrada la puerta, ora a tu Padre que está en secreto, y tu Padre que ve en lo secreto te recompensará en público. Mashkhas wasiykichej wakichikunkichejña uj lugarcitota chaypi Dios tataman siempre qonqorikunapaj sapa día. Qué lindo, hermanos, gloria a Dios, pikunachus allí wakichikunkuña kan. Seguramente rikunkichej chay uj hermana videota graban, ¿eh? Cuarto de guerra. Sutisninta escribiykun. Sapa día chaypi pikunachus, pikunajchus chay listapi kashan chaykunarayku Diosmanta mañashan. Y kawsakun simplemente Dios tatata kasukuspa. Porque Dios tatata kasukuyqa mana qhichuwanchejchu ni llank'ananchejta, ni maestro kananchejta, ni albañil kananchejta, ni chofer kananchejta, ni médico kananchejta, ni ima profesionniyoj kananchejta. Más bien Diospaj makin kanchej chay tukuy ima ruwayninchejpi y chaynejtataj hamun chay bendición. Noqanchej mismo Diosta ladoman churarpaspa, mama, mama, qan chaynejllapi kashay Dios ni noqa kaykunas ruwarqunay kashan. Ajá, entonces hamun maldición. Porque chay ninallanchejña faltan, ni cha ninchejchu. Pero mashkha kuti ch'inman puririrpaytawan ni orakuspapis uj mayk'ata thawtirpanchej chay wasi k'uchunchejpi o kamallanchejpi y ripurpanchej. Pero kaypi rikuchiwashanchej kanan tiyan uj lugar sutiyoj aposento wasi k'uchunchejpi. Kanan tiyan uj lugar. Cuartito, aunque sea baño chiquitallanpis, la cuestión kachu. Más importante. Aunque sea imitawanpis t'aqaykuna ima mana kajtin k'aspisitusllawan chajllitasllawanpis imawanpis. Pero kachun uj lugarcito. Betanzospi kashaspa hermanos yachakurqanku chayta parlasqaytawan ruwakuy sayakusqanku. Ima chay ofrenderitotawan churakusqanku. Sapa qonqorikuspa, sapa Diostatawan k'umiykuspa ofrenditatawan churakuq kanku. A veces más hamuqchu kanku semanas, iskay semanas, 15 semanas iglesia. Ujlla paykunaqa chay entero ofrenda kusqankuta chaykuchimunku iglesiaman churaykapunku iglesiaman hamuytawan. Chay iglesia karqa hatun problemayoj. Kasharqani kay pastor Israel, pay kasharqa presbítero y paytaj posicionarparqa Villa Margaritachu, Villa Armoniachu sutin chayman aparpaman. Y mi hermanas cuenta qokusqankuchu noqa chayman posicionawasqanta como pastor. Y posicionawaytawan q'ayantin misionero hermano Orlandoman risqa willamuq presbiteroqa hermano pastor Luista churayku Villa Armoniapi. No, ¿qué han hecho? A Luis necesitamos en Betanzos porque esa iglesia está realmente por el piso. Chaypaqmi phiñanakusqanku Betanzospiqa más de 70 hermanos lluqsipusqanku iglesiamanta, tawita quedakusqanku viejitos y el resto puro jóvenes colegiales, como 20 personas. Pero ch'etes plagas, ch'etes. Iglesiata kutichipusqanku karaokeman. Luces tukuy ima churaykusqanku chay tusurikusqanku. Y cuando jaqayman chayani, sapa uj jovencito parejayoj, novios, cortejayoj, imayach la cuestión. Qhari warmi paykunalla yaykurimushanku mana machusanachu. Nimita manimichu. Simplemente yachachini Dios tataq palabranta. Ma juzganichu, ma criticanichu, ma prohibinichu. Uj killapi enteritunku saqepunku chay parejankuta y paykuna personalmente hamuspa niwanku, pastor, noqa munani sirvikuyta Dios tatata. Noqa munani kayta ministerio de alabanzapi. Noqa munani trabajayta Dios tatapaj. Colegioypi maypipis. Uj killapi chinkaripunku. Chay parejas, uj killapi chinkaripun chay tukuy ima junt'aykurqa iglesiaman. Ima chayllachu. Manuta saqerpasqa chay ñawpaq pastor iglesiataq más de $4,000. Piñakunan chay manu paganqa si hermanos lluqsipunku iglesiamanta. Octavo abuelitos chaypi kashanku. Hermano Polico sutikurqa paylla machu runaqa. Todavía consciente. Kakushallampuni kay pasaq tiempitullapi rirquni. Pero hermanos, chaykunawan qallariyku cuerpo oficialta armayta. Chay viejituson, chay puchituson. Suticharpakullayku porque makanchu aqllanapaq. Qan kanki tesorero, qan kanki chay, qan kanki qan presidente, qan kanki actas, nada más. Hermanos jóvenes qallarinku yaykumuyta ujmanta ujmanta. Y nosotros, ¿quién va a ser el presidente? Kay Sucrepi kakushan. Ma makachirikuay munanchu. Chelito nispa nirqanku. Haqaypinpis alqitu hinapis pastor ladituykipi kakusaq. Munani yachakuyta qanmanta. Kamitasninta cuarto iman maypis casa pastoral hina warqan chaystuman hamun ima munan ripuyta. Y hasta kuntan paypi sirvikushan. Y wajkuna jóvenes. Hermanos, uj asonsoncitaman riqch'akurqa yuyayman qhawasqaqa, uj hermana. Simplemente karqa comerciante, vieja solteraña. Pero qallarirqa kasukuyta Dios tatata. Negocionpi allinta rin, pisi tiempopi lotes antikun, La Pazman risqa chaykunas negocios apakamuq, suwas ladonmanta nin aparishanku wajkunaq, paypatataq saqerpaqtinpis kakushallampuni. Kay qallarirqa chay aposentota ruwakuyta primerituta wasi kuchunpi. Y entonces pay mismo testimonio willakun, yujmanta, yujmanta, qallarinku, qallarinku, y rikukun. Kinsa killapi, kinsa avanzadiyuq uj iglesia mayqancha totalmente tustisqa kasharqa. Kichayku uj avanzadata Escotapi, Pampas del Lexan ladopi, uj avanzada chay Qayllitallapi, uj avanzadata Aychiyutaluyo nisqapi. Hermanos, Dios tata qallarinqa ruwayta. Chayman hamunchis kaypi. Yachaj oración y ayuno. Pero reconocespa pichus kasqanta Tata Dios ninchej y pichus kasqanta Señor ninchej Jesucristo. Versículo 7. Y orando, no uséis vanas repeticiones como los gentiles, que piensan que por su palabrería serán oídos. No os hagáis pues semejantes a ellos, porque vuestro Padre sabe de qué cosas tenéis necesidad antes que vosotros le pidáis. Maypachachus qankuna Diosmanta mañakuspaqa, ama watej watej chayllatataq chayllatataq parlaychejchu. Ashkhayachinaykichejpaq piensaspa tal vez ashkha parlasqaykichirayku Dios tata uyarisunaykichejpaq. Chayqa atipaykuanchis enterituta, ma noqapis mana facilta atinichu. Gloria a Dios nisqamayta, aleluya, gloria, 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 gloria. Maychikatapis niyshallanchik. Creekunchik chaypacha Dios. Noqallanchis emocionaykukushanchik, noqallanchis rikuykuchikushanchik manchay santopuni kasqanchistachu imachus, pero ma kanchu chay sinceridad parlayninchikpi. Ma kanchu chay ciertota reconoce pichus kasqanta Tata Dios ninchik watejmanta ichari. Ma kanchu. Chayrayku. Qanllapis tata hina, hermano. Wawayki hamunman. Papi, no tengo plata para mi borrador, quiero comprarme. Ña nisunkiña. Watej watej nisunqa, papi, no tengo plata para comprar mi borrador. Papi, no tengo plata. Pero ya me has dicho. Ay, ay, ya me ha escuchado. Entonces. Pillapsa, qanllapsa, a ver, albañil kaq, martillayki kashanman qanpata, de más tal vez. Ya. Jamás nisunkiman. Bueno, compañero, no martillo, mango pakirpa kumañare, martillituykita, iskaykita, kinsa kuti. Pero ni wankiñaqa, waj. No uséis vanas repeticiones. Ama, watej, watej, chayllatataq, chayllatataq, chayllatataq. Chaynejta larguyaykun hasta predicaciones pastores patapis. Y noqanchistaq justificaykuwanchik nispa de que Dios tatata munakuqkunaqa aguantananchik tiyan chakimantapis qonqorismantapis horasta diasta. Cuando tiempollata pierdishanchik. Hermanos, chay responsabilidad kanan tiyan noqanchikpi yachanapaq puraqmanta mana perjudicanakuyta. Atinman kayta horarioyuq reunionesninchik, porque rishanchik yachakuq. Si uj wawa escuelaman rin, rin yachakuq uj materiamanta, waj materiamanta, ma chayllatataq, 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 ma repetinqachu. Ni predicacionpi, ni parlakuyninchikwan Dios tatapi, mana waliqchu chayllatataq, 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 chayllatataq parlananchik. Y chayta sut'ita nishawanchik. Kunan, kay enteritonta tukunanchikpaq claro larguito, pero pisiyachisunchik. Versículo 9, pisisitupi kashan, pero al último kashan condición chayman chayananchikrayku para qhawarisunchik kayti. Vosotros pues oraréis así: Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Primera palabra, Dios tatayku. Mana egoístamente sapitallanchik tatitay. Dios tatayku. Tukuypata, hatunpata, huch'uypata, qhapaqta, pobrejta, q'illuqta, pukaqta, yana runaqta, flacoqta, gordoqta, tukuypata. Dios tatayku. Qheshupiqa sutisitu kananpaq machay allinraqchu, sinoqa qheshu cabal purituqa yayayku, ichari? Yayayku hanaq pachapi sutiyki. Kunan hanaq pachapi nillataq waliqchu qheshwapi. Porque mana nishanchu estás en el cielo, nishan estás en los cielos. Ya. Kaypi kashanchik cielo cósmico, científicos descubrinco. Chaymanta kashan cielo sideral. Maypichu kashanku planetas Júpiter, Marte, Urano, Neptuno, tukuy maya estrellas, asteroides, bueno, ashka. Chaymanta aswan patapiraq kashan recién Tata Diosninchis charaykuninchis kinsa kaq cielopi. Pero Dios tataqa kashan kaypi, espacio sideralpi, como también kikin maychus tronompi. Entonces chayta reconoceshanchik noqanchik maypi kashan Tata Diosninchik. Kaypi kashan, tukuynin kay ruwasqanpi kashan y kikin tronompi kashan. Payqa omnipotente, omnisciente, omnipresente nispa. Sumaqtaña yachakunchikpis, pero chay tukuyta qhawana tiyan kaypi, maypachachu noqanchik parlakushanchik. Porque si noqanchik hanaq pachapi nishanchik, entonces como si uj hawallapi kashan Tata Dios ninchik, ajinallata parlanchik. Maypis tal vez oficinanpichus, o chayri chay asiento trono tiyanallanpichus. O sea, ma cuentaman churanchikchu, ¿no es cierto? Parlakuspa. Entonces oración ninchik mana rishanchu allin chiqanñanta, sinoqa midisqita. Chayrayku siminchikwan noqanchik, yuyayninchikwan hasta noqanchis puraqmanta midinakushanchik. Ya. Chay grave cuidadollataq. Midinakushanchik imaynanmanta. Qhawarinki, chay hermano qhinapuni ari nirqunkiña o imita parlarirqun o imita ruwarqun. Ya, criticarqushankiña, juzgarqushankiña, ñapis chay ñawiwanña qhawashanki, chay estadopiña, chay situacionpiña. Ya. Y chaynejta Tata Dios niñaqtapis lo mismo midishanchik. Ya, huch'uysitupaq. Dios niyku hanaq pachapi. Ya, ma uj cielollapichu. Tukuynin paypaq ruwasqan kay pachapi, chawpi kaq pachapi, hanaq pacha kinsantinpi kashan Tata Dios ninchik. Kinsa kaqman chayanapaq mashkha watasta calculanku científicos chaytanin 35.000 años. Chayasunman kinsa kaq cieloman maymanchus ripunanchik kashan noqanchis. 35 waranqa wataspi. Atsuman chayta ni avión ni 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 mamatin chayta. Pero noqanchis uj ñawi ch'illmi qhawariypi chayapusunchis maymanchus apuntashanchik. Makanchu qolqe chayachinawanchikpaq, makanchu maquinaria, ni avión, ni chorro, ni cohete, ni nima chayachinawanchikpaq Dios tataq presencianman. Pero pay hamunqa uj ñawi ch'illmi qhawariypi apakapunawanchikpaq. Pero mayk'aq maypachachus paypaq voluntaninta ruwasunchik chay pacha. Ichari? Entonces chaypi qhawana, chayrayku kay palabritas ma qhasillachu kaypi qhelqasqa kashan, porque pay yachachiwashanchej Dios Tatawan parlakuyta. Cuando ores, mañakuspaqa Dios Tatawan, chay rato qallarin nispa, iman, vosotros pues oraréis así, Padre nuestro, Dios Tatayku, tukuy pata. Tukuy creacionninpata, ni siquiera runajllatachu. Ch'uspisitukunajta, pilpintitukunajta, p'isqitukunajta, tukuy animal, absolutamente tukuyta. O sea, mana punerqa, runallaraj hay veces Dios Tatayku nisun, pero runajllata kajta qhawaspa. Ya kay sach'itakunajta, tukuy hasta pikikunajta, usakunajta, tukuy imata, absolutamente Tatanchej pay. Ya. O sea que mayraj chaymanta t'ukurispa qhawananchej, rejsinanchejpaj, maymantaj pita jina qhawaspataj chayrayku Tata Diosninchejman chimpaykurishanchej. Y oración ayunopi chayta yachakuspa kunanqa wasi k'uchunchejpi chayta practicaman churasunchej. Si noqa rini uj colegioman, uj día profesional llojsispa universidadmanta, chay oficiowan trabajaspa ganakusqa, ¿no es cierto? Si llojsisqa ingeniero agrónomo, si llojsisqa ingeniero civil, construccionesmanta, si llojsisqa, no sé, sistemasmanta, no sé, médico, lo que sea, chayta estudiakuni, chaymanta kawsakunaypaj. Y si kayman hamushanchej uj universidadman jina yachakuspa, chaymanta kawsakunanchejpaj. Qué lindo, hermanos, ¿no es cierto? Entonces, chaymanta uj palabra, versículo 10, venga tu reino. Tu reino, o sea que paypata kamachej kaynin noqanchejman hamuchu. Pero matinchejchu nir payllata, si noqa ma kasukunaypaj listochu kashani. Si pay Dios imandachá nisharqanchej, si nisunki, paleame haqay jallp'ata nispa. Pero chaysitu ningún pero, ma kanchu ningún pero, ch'insitumanta si Tata Dios. Chaypacha pay reinashan noqanchejpi. Y noqanchej ch'insitumanta rishanchej, puririykushanchej, ruwaj, parlaj, mikuj, trabajaj, pero ch'insitumanta mana nispa, pero ni discutispa, ni thutuspa, ni imanaspa, absolutamente tukuy sonqomanta kasukuspa. Entonces chaypi kashan chay palabra, venga tu reino y hágase tu voluntad. Chaypi voluntadninta ruwashanchej. Maykunapi, maypi kaspapis, kunanman pacha, chay paypaj presencia, maypis tiyakun chayman chayaspapis, o kikin kay jallp'a patapipis. Porque si kay jallp'a patapi discutinki, thutunki Dios Tatawan, peor ya jaqaypaqa, entonces makancha modo rinapaj janaj pachawan, ¿no es cierto? Kaypi yachakunanchej tiyan mana thutuspa, mana rimaspa, mana quejakuspa, mana reclamaspa, en fin, kasukuyta ch'insitumanta Dios Tatata chayananchispaj jaqay reinonman. De otra manera mana chayasunmanchu, porque kaypi noqanchej simillanchejwantaj todavía nirishanchej, facilta rimarpanchej Padre Nuestrotaqa pima yachanchej. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga tu reino, que sea tu voluntad, amén. Y hasta tukurpanchej. Imapaj sirven chay. May jina valorniyoj kashasqa kay palabras kaypi maytachu Señorninchej Jesucristo yachachishawanchej. Pay kikin yachachiwanchej tukuy noqanchej. ¿No es cierto? Versículo 11, ña tukuy kushanchej ña. El pan nuestro de cada día, dánoslo hoy. Sapa p'unchay t'antaykuta kunan qopuwayku. Mana nishanchu kunan qopuway noqaman, mami ch'achu chay palabra. Ya, qopuwayku, o sea, tukuynin runa masisninchejpaj necesidadninman, tukuynin uywitakuna p'isqitukunaj necesidadninman, tukuypaj necesidadninman sapa p'unchay t'antata Dios Tatanchej jarapuch. Imataj t'anta? Mana kay t'anta p'atakunchej hornopi chayachispa chaymantachu parlashanchej, sino tukuy ima necesidadninchejmanta, ¿no es cierto? Tukuy ima faltata ruwawanchej noqanchej chaymanta, yasi kachun qolqesito, mikhunita, trabajito, tukuy ima chay necesidadninchej que jallp'a patapi kawsanispa faltakun chaymanta. Damos un pan de cada día, ¿no? Versículo 12. Y perdónanos nuestras deudas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. O a nuestros deudores, da lo mismo. Chayta ruwasunmanchis. Perdonawayku tukuy manuykuta o huchaykuta, imaynatachus noqayku perdonayku ajinata, o manuykuta qhispichiyku ajinata. O sea, noqanchejraj ñawpajta Chaypi wataqmanta yachananchej tiyan perdonanakuyta purajmanta tukuyninchej. Qallarispa wasi ukhumanta. Recién chaymantaraj Dios tatanchej perdonawasunchej. Es que si noqa mana yachanichu perdonayta y Dios tatamantataj mañakushani perdonta, astawan peor manuchaykukushani. Cárcelman ripunaykama. Y chaymanta tiyan parábolas ashka entero Biblia, ¿no es cierto? Chayrayku kay kayllaraj como si entero Mateo librota yachakushasunman hina. Solamente kay oracionllaraj tukuynin Mateo librota o tawantin evangeliosta yachakushasunman hina. Eso kayqa kashan uj cimiento kaymanta qallariykunapaj entero Bibliata qhawarispa chayman hina watejmanta watejmanta ujinitanmanta ujinitanmanta rikunanchejpaj imata kay oracionta yachachaspa Dios tatanchej Señorninchej Jesucristo niyta munashawarqanchej sapa ujman yachananchejpaj. ¿Chari? Qué lindo, hermanos. Y entonces kaypi kashan kay palabra, versículo 3, sut'inchaykunqa. Y mayqenchis importante. Y no nos metas en tentación, mas líbranos del mal. Porque tuyo es el reino, el poder y la gloria por todos los siglos. Amén. Amataj huchaman urmajta saqewaykuchu. Pero mayk'aj mana huchaman urmajta saqewanqachu. Noqataj antojarikushani chay huchaman urmayta y Dios tatatataq hark'away nishanitaj uj ladonmanta imaynatataq hark'awanqa. Si Dios tata libre voluntadniyuqta ruwawanchis desde Adanmantapacha. Si noqa noqa kasukunay tiyan. Si no, ni cancho. O sea que último, porque tuyo es el reino. Imaraykuchus qhampata reinoyki, qhampata gloriayki, wiñaypaj wiñayninkama. Si chayta reconoceshani, seguramente mana saqchu joven imantachu nerqa, hermanos, oración yanaparaychis tentacionman urmaj rishani. Imamanta sirven? Si pay willakushanña tentacionman urmaj rishan, mayman. Chay chaypicha suyashan tentación. Hay veces kikin siminchejwan declarakushanchej kasqanchejta débil. Imarayku mas reconocinchejchu kikin tata Diosninchejta pay kasqanta dueño tukuynin reinonmanta, dueño tukuynin atiyninmanta glorianmanta, wiñaypaj wiñayninkama. ¿No es cierto? Chaymanta kashan chay condición, recién, chaywan tukuchapusunchis. Porque si perdonáis a los hombres sus ofensas, os perdonará también a vosotros vuestro Padre Celestial. Mas si no perdonáis a los hombres sus ofensas, tampoco vuestro Padre os perdonará vuestras ofensas. Ahí está la condición. No sé si hay palabra condición, entienden, muchachos. Ejemplito churazón. Ya. Qolqasituta manuriway. Tal fecha qopuwanki manchu, kan condición de churanki. Imatapis modo ruwasaqcha aparqanpusqayki entonces chaypaj condición churashanki no. Y si ma cumpliwankichu, yachallan chaymanta haqayman papelcito firmananchik tiyan mayka multanchis kanqa. Ya entonces uj 500 kachun. Ya firmaykunkichis papelitota. Ma atirqunchis juntamuyta. Rinki wasinman por favor. Imaynata compadre chay manususqaymanta kay papelcitos mana juntanakusuncha manachu. Disculparé compadre ma qhawari ma atirqunichu caballata hayarqapusqayki. Pero chay 500 ri qhipanejtacha. Hay veces qhipanej uqtawan macharinchu. Porque pay juntan mayqintas qusunanta, pero ma juntanchu chay condicionta mayqintas trato ruwarqanku. Qopunanta mana juntaspa chay 500 tawan. Lo mismo, si noqa mana perdonasaqchu runa masiyta y Dios tatatataq munasaq perdonanawanta. Tal vez runa masiy kashan waway, warmi, pi vecino y compadre, o pi runa masi, familiallaytaq, o tal vez ajeno. Yachanay tiyan, tukuy daño ruwasqanmanta perdonayta, si munani Dios tata perdonawanqa. Y si chay condición tam atinchejchu juntayta, chaynejta ma atinchejchu avanzayta. Hermanos, chakiman churakuna. Kay palabra tukurinchik kay oración yuyuna. Mayqenchus aswan importante kay ayunonchej valorniyoj kananpaj. Si Dios munan, uj día parlarisunchej los beneficios del ayuno. Mayqenkunachus manchay importante saludninchejpaj, físicamente hasta como espiritualmente. Pero kay ratopi nina Tata Diosman. A ver, reconocespa jina pitaj kasqa chay Tata Dios payman chimpaykunaypaj. Imaynata atiyman parlapayaykuyta. Imaynata atiyman chimpaykuyta. Maytaj chay sonqo. Tata Dios yuyashan noqanchejmanta. Padre Santo. Dios Todopoderoso. Que tú eres el dueño de toda tu creación. Nosotros simplemente somos unos pecadores. Muchas veces no tenemos ni palabra para acercarte a ti porque eres el Dios Todopoderoso. Ayúdanos a perdonarnos entre nosotros para ser hijos tuyos. Anhelamos, queremos llegar a tu reino, Señor. Queremos estar en tu presencia. Queremos vivir la eternidad. Pero, Señor, necesitamos tu ayuda, tu guía. Necesitamos al Espíritu Santo como tu promesa perfecta para que nos guíe por el camino correcto, claro y concreto, sin vueltas. Dios mío, perdónanos y ayúdanos a perdonar siempre, porque hasta aquí tu palabra sí es claro, pero nosotros todavía estamos ofuscados, confundidos, tal vez amargados y resentidos con nuestro prójimo, sea hombre o mujer. Hasta porque hay tantas iglesias, murmuramos, hablamos, juzgamos, criticamos, hasta por nuestra propia vida. Señor, necesitamos de ti como el aire que respiramos, que sin este aire un minuto no podemos resistir. Vamos a parecer muertos, Señor. Así es nuestra necesidad de ti, en todo momento, en toda ocasión, en todos los segundos y minutos de nuestra vida, hasta que dejemos este mundo donde estamos viviendo. Señor, que eres el dueño de toda tu creación. Nuestra mente humana no alcanza a ver ni siquiera un rincón de lo que tú eres, aquel Dios todopoderoso. Ayúdanos a apreciar, a valorar lo que eres, un Dios tan bueno, tan amoroso, un Padre que está listo para perdonar el pecado de cada uno de tus hijos. Señor, no hay palabras muchas veces para acercarnos a ti. Tú conoces las necesidades que tenemos, Señor. Tal vez mucho dinero, tal vez estamos colgados en deudas. Muchos de mis hermanos, es lo que quiero decir, ayúdanos siempre a salir. Pero te pedimos, Señor, con este corazón humilde, que solo tú puedes limpiarlo, purificarlo, porque está sucio, Señor. Está confundido, está amargado. Están nuestras vidas, no están correctos, Señor. Es por eso que no podemos cambiar, no podemos mejorar. Sigue los malos genios, los malos caracteres. Sigue, estamos renegando, sigue, estamos pataleando. Con razón el apóstol Pablo, tu siervo, decía: Yo peleo conmigo mismo hasta aprender a ser un hijo tuyo. Nosotros vamos a decir lo mismo, Señor. Ayúdanos a pelear con nosotros mismos, a sacarnos, a arrancar de nuestras vidas todo lo que es dañino para nosotros, en lo espiritual como en nuestra salud física. Ayúdanos a arrancar de raíz para que nunca más vuelva y que todo espíritu malo que está aprovechando nuestras debilidades se vaya en el nombre de Jesús, que es el Señor de señores, el Rey de reyes, y que tiene que sacarlos, romperlos, pedacearlos y botarlos a la basura. Limpiarnos de toda esa inmundicia. Solo tú puedes, con la sangre que tú has derramado en la cruz del Calvario. Pacha ñustatayka p'unchaypi kay lugarman chayamuspa qhawarisqaykirayku kay k'acha palabraykita mayqenraqtachus yachachiwayku sut'ita cheqanta necesitakuqta kawsayniykupaq yanapawayku uj yara qhasqa mana atinchu tariyta chay remediota chayta jaywaykuwayku, Señor. Junt'aykuchun kawsayniykuman chay sumaq alimento, chay sumaq medicina, chay sumaq palabra mayqinchus kay kawsayniykuta chiqanchanqa chay. Dios tatayku, qanllamin dueño kanki tukuy ima rikhurichisqaykimanta, qhasimanta, tukuy atiyniykiwan mayqinkunatachus mana ñawiykuwan ni yuyayniykuwan atiykuraqchu rikuyta enteronta uj chiqitampi kay huch'uy yuyayniykupi atipasqallapuniraq kashayku chay tukuy imaymana saqra costumbreswan mayqinkunachus kawsayniykupi saphichasqa karqa yasi parlaypi, yasi ruwaypi, yasi mikhuypi, tukuy kawsayniykupi. Diosniy tatay, kay tukuy wawasniykita qhawarikuwayku. Kay sunquykutataq, Señor, qan atinki ch'uwanchayta, hampiykuyta, llimpuchayta ichurayta, Señor, imaynatachus qan munanki ajinata kamachiykiman hina kawsakuyta yachananpaq sapa uj wawayki. Dios tatay, kaynin palabraykiqa y kaytaq chay chiqan kawsayman apaq sumaq k'acha kamachiqa mayqintachus saqipuwarqayku sapa uj wawasniykipaq. Hatunmanta pachikuyku, Dios tatay, kay lugarman chayachimasqaykumanta yachakunaykupaq kay k'acha kamachisniykita, kay palabraykita mayqinman hinachus kawsayniykuta suyaykupuni sapa p'unchay yanapanawaykuta chiqanchayta, imaraykuchus uqllapiqa nicha atiykumanchu. Débil kayku, aycha kayku, ima huchamanpis atipachikushallayku, chay tukuywanpis. Qan tukuy atiyniyuq tatayku, testigo, mana saqinkichu sapa uj wawaykipichus reconocen paytaqa hinapi kakuqta, mana chayqa yanapayniyki noqaykuwan kuska kanqa. Chay yanapayniyki amapuni kacharikuchunchu ni uj wawaykimanta. Tukuynin pikunachus qanta kasukuyman kallpakushanku y pikunachus manaraq atishanku chay tukuytapis huch'uy wawata hina yanapaykuspa. Creyku kay mañakuyniyki uyarisqa kasqanta. Diosniy tatay, tukuy atiyniyuq kayniykipi Jesucristo k'ata churiyqa sutinpi. Amén. Bueno, hermanos, muchas gracias, tiyarikuychej.